Maɛlic. Sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ di taddart n Zla. C'est l'occasion, nemlal-d dakini imedyazen, gar-asen Ɛmer Tafat i win d-nehder ussan iɛeddan deg winna di Sud Kabylie News. Azul akk fell-awen, azul Ɛmer. Azul. D acu ara ɣ-d-tiniḍ i l'occasion-agi, ma d abina ad ɣ-d-tiniḍ un poème akkagi? À cette occasion, ad d-iniɣ belli aseggas ameggaz i Imaziɣen merra, tanemmirt tameqqrant i tejmilt-agi rran taddart-agi n Nezla, hna tettwaliḍ s waṭas dagi d agraw, Allah ibarek. Nezla-agi n tɣiwant n Tmizar. C'est un village, winat, la commune Timizar. Iqreb, yettsemma fait partie de notre, aussi, de notre village, Izarazen. Izarazen. Oui, Izarazen. Donc, ki Tazelmaḍt, ki Nezla, ki Izarazen, ki la commune Suq Lḥed, ki la commune Timizar, Ixuca, Meḥbuba, et cetera, Budrar. Donc, wigi, c'est l'entourage i d-izzin i taddart-agi n Nezla nneɣ. Ma d ayen yeɛnan tamedyazt, teẓriḍ, j'ai enregistré un CD. Donc, c'est un projet, c'est le rôle du poète. Amek l'écho mi d-nehder fell-as, ça va cwiya, il y a eu un écho, non ? Bon, tamedyazt, teẓriḍ amek, sur la publication de la poésie en sorte de CD, c'est-à-dire mačči d lḥaǧa yeqwan. Donc, c'est promis aux éditeurs belli qqaren i d-nessufeɣ CD-agi. Actuellement, le CD est là ar ɣur-i. Donc, j'invite quelqu'un qui s'intéresse, il va récupérer le CD ar ɣur-i, c'est un ami, c'est une association. Donc, il y a un numéro de téléphone sur Internet. Acḥal numéro-inek? Tzemreḍ ad Le numéro, c'est 0792 01 90 54. Donc, d wagi i d uṭṭun-inu n téléphone. Ma yella bac ad d-yeffeɣ akkagi sur le marché, et cetera. Donc, dagi, je pense pas dans l'immédiat, mais c'est dans les perspectives. Akken gar zdat izmer lḥal ad d-yeffeɣ. Tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ kan un petit poème rapide, hein ? Bien sûr. Donc, ad d-awiɣ yiwen usefru, ur nelli ara daxel CD-agi. Donc, qqareɣ-as Ma Guraya. Iɛedda déjà di radio tis snat, qqareɣ-as Ma Guraya ttxil-m. Di Bgayet ndehheɣ yis-m, s akk i s-iɛeddi uma yeṭṭes. Ɣiḍ-iyi zedreɣ di lhemm, tuzzya d uxemmem, terya-s s wadda teqres. Ɣiwlet acetla n yizem, mi twen-yeqrem, salit-tt-id bezzaf yeɣḍes. Bgayet mi tt-udfeɣ, ferḥeɣ seg-m, yak ḍemɛeɣ, umneɣ s lǧehd imeqqren. Tamdint imi deg weḥda aṭas deg-s imerḥeɣ, imdanen-is akk d uḥdiqen. Gar ifassen-im ay d-ṣebḥeɣ, ssarmeɣ ad rebḥeɣ, wid ɣ-yesrun ad akk jerḥen. Tiɣri-w tendeh tesliḍ-as, d asefru mačči d tikerkas, umneɣ yis-m d tagelliḍt. Rebbi ur yeggan iḍ d wass, nekkni ddaw-as yegzaɣ ur amek teswiḍ. Nniya-w tezla tilas, terra-yi d alemmas, jbu teslikeɣ d asemmiḍ. Yeɛfu Rebbi. Hadi. Xuya, tanemmirt, ihi, merci, voilà.